Whia. Yep, kei whia. Good boy. Kei whia te pereti. Mhm. Kei runga i te umu. Okay, it's above It, which The means oven? It is above the oven. Good boy, Riley. Ki te taha maui o te kohua, which means it is on the left of the pot. It is, mate. You've done very well. Ke whia te pātara wai. Bye. That means where is the water? Ke runga i te kapata. Kei runga. That means it is above the cupboard. Good still. Ke te taha maui o te patu. That means it is on the left of the wall. Pātū. Okay, for those macrons, remember? Ke whia te kuaha Mhm. ki te taha maui Attention all classrooms, teachers, students, please listen up very carefully.